Mi sell inna di rain and mi sell inna di sun. That's a big boss. Mi sell inna di... What, what? Yuh see mi put up di camera. Yuh see it? Yeah, yuh know when seh put it up, waan hear di slang. One Plummy! No other. Yuh tell mi seh yuh have some new talk fi mi from weh day weh bother. Yes, dem move her from where she was, yuh know, because dem seh where she was is not for people who cannot take care of themselves, yuh know. So dem move her to come by Vineyard Town, Golden Age, yuh know, where she can more be assist up here. So dem move her from where she was, and she's at a new spot now. So up here is more strict, yuh know, it's a government place, and dem Yeah, man. Oh, so I give new money, new money. So this a $20. Yeah. Alright, God bless yuh. Put fi yuh pon it. Yuh bless it. Yeah. Yeah. Bless different from Yeah. Yeah, a real hustler, yuh know. Yeah, a real hustler. Yeah, a real hustler, yo. Yes, put fi yuh. And we buy drinks and food and anything. Anything. Old, new, anything. As long as it can run. A real hustler, put your blessing, hero. God bless yuh. Yeah, man. Some more the can. No, yuh get so much already. Satisfied when mi get. Yeah. Nuh gwaan like mi too licky licky. Yeah. Mi love di town, though. So I feel like it's not even change my clothes. Why, oh, I'm gonna get her. She was this. She was, she was sick. No, Jesus. Man. That's right, so one day sitting. Because I walk here, I see she here. I tell her, I say, yeah, 'cause yuh seh yuh burn down di place, so she burn down di place. That she say? Yes, sir. So I say, I am the police. Yeah, she tell me something there. I tell that. Yeah. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sour beer. Every day dem Well, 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 so, well, dem move her from where she was, yuh know, because dem seh where she was is not for people who cannot take care of themselves, yuh know. So dem move her to come by Vineyard Town, Golden Age, yuh know, where she can more be assist up here. So dem move her from where she was, and she's at a new spot now. So up here is more strict, yuh know, it's a government place, and dem seh you're waiting. I will just speak to the security and everything. So it's a bit different from where she was before. So dem seh that where she was before is for people who can literally take care of themselves, yuh know. So there is not, wasn't suitable for her. So dem move her come by Vineyard Town, Golden Age, yuh know, where people can more assist her. So it's a more stricter compound. So we here to drop off some stuff, yuh know, Mother Teresa buy for dem, buy for her and things, so. What's a stricter? Eh? Alright, so these are the stuff we have here for Miss Joyce. Eh? Give in to dem. A God send mi pon unu. Eh. Do. beg unu food money. Food money? Yes. So dem a feed yuh, innit? So yes, dem feed. We have so, sometimes the food is nice. So, and the next so yuh want food money? Yeah, because sometimes mi nuh the supper, the bread. Yes, we have tuck shop, two tuck shop. Yes, so we buy food, anything. Yeah, man. A God send yuh, yuh seh? Yes. So yuh know God send yuh, send yuh to we. Because him a bun we. And did have tall, tall natty pon mi head. So what dem do with it? Locks, dem trim mi. Dem too roughly for you. Dem trim yuh locks? Which one will be your choice? I really wanna know now. Grow your locks. Grow your locks. So dem trim yuh locks. How long now yuh deh here so? About 5 years. 5 years? Yeah, 'cause through mi son, mi nuh have a home fi miself. Yeah, so mi son dem a build up some house around fi mi. So when it build up now, mi can go back. Dem a come. Big Lorraine. Yes. Oh, so yuh was a higgler? What? I even take a man to tell dem higgler ring. Money if yuh buy higgler ring. Yuh see if yuh Jamaican love weh a wear inna style. Yeah. And yuh see if yuh know fi buy the things weh a wear inna style, yuh never go. Never go. Always have money. Yes, money inna higgler ring. So yuh see the new money dem before? Yeah, man, mi see dem. Oh, so I get new money then. New money. So this a $20. Yeah. Alright, God bless yuh. Put fi yuh pon it. Yuh blessing different. Yeah. Yuh blessing different from Yeah. fi. Yeah, a real hustler, yuh know. Yeah, a real hustler. Yeah, a real hustler, yo. Yes, put fi yuh. And we buy drinks and food and How much money mi have now? Anything yuh have, anything. Old, new, anything. As long as it can work. A real hustler, put your blessing, hero. Make four. God bless you. Yeah, man. Some more the can. No, yuh get so much already. Satisfied when mi get. Yeah. Nuh gwaan like mi too licky licky. Yeah. Mi love the town, though. Oh gosh. Oh gosh. The town look so. Oh Lord. Yeah. You must behave yourself. No, but a the truth. And then with dem one set of teeth, so when we see nice set of people come in, we feel sexy and feel nice. Oh God. So yuh seh the ones that people dem can't bother with dem. No. Yuh get tired of dem. But when you see Yeah, how much now? They are 59. 59, oh Lord. 60. A old foot that though. No, man, you're still young, man. Still young. Can't Oh gosh. This is ya broke me out. Hey! Behave yourself. No. No, can't do that. So you allow for smoking there? Oh. Weed burn anyway. Yuh nuh see dem free it up on the TV, give dem a lock it on one at a time and dem realize how foolish everybody, because it seh nuff Jamaican kid a school, a country. Dem plant it inna the garden and the white people dem come buy it. Yes, nuff white people come buy it. Yeah. All right then, take care. Take care, yeah, man. Take care. All right, God bless you. Yeah, man. So what is your name? Tremaine. Tremaine? Tremaine. Tremaine? Yeah. Tremaine. Kino. Kino. You know somebody from Oh, and a me though. Livy Baker Bridge. All right. God go with Yeah, man. All right, blessed. Yeah. All right, manners. So. Just unveil that thing, see, not even change my clothes. Just unveil that them overall. Why, oh, I'm gonna get her. She was see. She was see. No, Jesus. Tell you, man. It's like, say, one day sitting. Because I work here at station here. I say, what? I say, yeah, 'cause you say, how burn down the place. I say, how burn down the place. That you say? Yes, sir. So I say, I am the police. Yeah, you tell something there. I tell that. Yeah. How much is? Yeah, never feel like a wheelchair. Oh, she can't talk, she have sense, so. A bad woman, Miss Joyce. Yeah. Miss Joyce. Yeah, bad woman. Yeah, yeah. Be a badness mi a go on with up here. So dem seh. So dem seh. What you seh? No, no. You don't know. So you alright though? Dem bathe you. Di bed. Wash off. Wash off. What dem a go do now? Likkle bring some things for you. Get some grocery for you. And she buy your fruits. See dem here? See dem more different, yuh see dem. Your fruits dem, eh? Your fruits dem. So dem a go give yuh fruits a morning time. Your fruits, your melon, weh yuh seh yuh want more melon. And your pine and your apple. Nice, nice. And they have some things in the bag. Dem here fi yuh, Supligen and crackers and whole heap a something inna yuh bag. Dem did seh mi fi carry two tights. See tights dem here? In di way yuh can put on underneath yuh nightie. Because dem seh yuh a pure war, a pure fight, yuh a broke up here. Dem seh yuh a bad woman. Yuh a bad woman. Shh. Shampoo and yuh comb inna yuh bag. Inna yuh bag? Yeah. Yuh know mi want a comb fi comb mi hair. Comb inna yuh bag. And shampoo and comb. Shampoo and conditioner inna yuh bag. So wah unu a go do to mi now? Mi fi go and come back. Eh? Yuh waan go home back? Mm-hmm. So seh nuh go back. So weh yuh pull-ups? Mi nuh know. Yeah man, a it she have on. She have on Pampers. And we have inna di car, coulda left dem wid some. Coulda left dem wid she. Or she bathe her. Seh, alright though, mama. Seh, good. Seh, good. You eat dinner already? Mm-hmm. Sweet. Hungry. You're hungry. Dem seh when yuh done dig, but true yuh did a come out here to we, that's why yuh nuh get yuh supper yet. So I mek yuh go and go eat then. I mek yuh go and go eat. Alright. We nah go hold yuh too long, 'cause yuh have yuh things dem in there, yuh fruits and things. So we won't go and know seh yuh alright and we get to see yuh. Yeah, mi alright. Yeah. Mi alright. Mi nuh fight. Mi nuh inna no fuss. Mi just stay quiet and keep quiet. And lotion inna yuh bag fi lotion yuh skin, yeah? Mm-hmm. Yes. So yuh have yuh lotion in there? Mm-hmm. Mama Joyce. Glad fi know seh yuh happy and yuh alright. Stanley, come up here. Mm-hmm. Stanley, him up here too? Who name Stanley? Di man. Di man weh down there, Stanley, him come too? Come up here too? Mi nuh know who dat. Oh, she nah come. She nah come. Yes! Yes. Weh mi a go now? No, I mek dem bring yuh down so yuh can go down and eat. I mek yuh can get to eat. Yeah? Well, yuh know. Yuh ever wash di likkle, get di wash out of di bag, so. Wash one bite, Mama Joyce. A who this? A yuh stuff dem deh. Stuff dem. And I so if yuh carry. Eh? I seh I put it. Alright, mi a mek yuh hold yuh fruits inna yuh lap. These are di fruits, yuh melon. Mek yuh hold yuh fruits, yuh melon and yuh apple. What a way dem fix mi up. Dem fix yuh up though. Yes, Mother Teresa fix yuh up. She fix yuh up well. And this? Dem have Where this a go? In the, yeah. But she a go bring it fi yuh. Oh. 'Cause yuh nuh can manage. See, yuh can throw it over di fence and give mi? No, it have to come to me. Oh, yuh have to go and run. Go on. So, Mama, glad fi see yuh though. Glad fi know yuh alright. Yuh happy down here? Hmm? Yuh happy? Yuh like it? Mi nuh like it, but yuh know, no Can work. Nuh deh. No better nuh deh. Well, mi glad fi know seh yuh alright. Yeah. Got it. Up here so nice. It nice. Mm-hmm. And yuh up here a fight. So if it nice, why yuh up here a fight? Mm-hmm. Yuh must calm down. Mm-hmm. Yes. Yuh calm down. Mm-hmm. Dem seh yuh terrible. Mm-hmm. Mm-hmm. Calm down, yeah? No more fighting. Stop the fighting. So early in the morning. Yes? No more fighting. Oh, Lord. But the Lord a gwaan wid mom. True yuh seh, "Oh, Lord." Alright, so we a go mek dem bring yuh in so yuh can go eat, yeah? No waan hold yuh too late, yeah? Thank you very much. So mi a come back, come look fi yuh another time. So yuh seh? Yuh seh mi come look fi yuh again. So unu seh? Yuh know mi nah leave yuh out. So unu seh? Mi a come back another time, man. Tell yuh seh mi a come back and don't mi come back again. Then a wah unu a go do in yah so now? Yuh nah go do nothing. Dem waan know why I so done. That's because a yuh. A mi. Mek we over yah so. But unu know why. A wah carry mi down? Mi cyaan gwaan down? No. I'm gonna push yuh back down pon di wheelchair. Oh. I'll push yuh down back, mek yuh go relax and eat yuh food. Yeah. No problem, man. Oh, why a nice? I'm glad fi know seh it nice. Why a nice? So I still fly around. A kill yuh a kill him? No, mi a run him. A weh him gone? Him gone to so. Him ting gwaan so. 'Cause mi nah luck wid wasp. Dem bite mi one day. If dem bite mi, nuh waan dem bite yuh. Oh. 'Cause it nuh nice. Dem bite yuh? So take care, yuh, my wife, and I will see you soon again. A who carry mi down? Di nurse a go bring yuh down. Weh she deh? She down deh so, man, and she a go bring yuh down. We a wait pon Mother Teresa to come with di Pampers. See her deh come. See her deh with di Pampers. Shadow man. Tell her seh we done wid her though. Mama, take care, yeah? Take care. Alright. I go leave you now. Love you. See you. Yeah, no, no, matter. Sell inna di rain and mi sell inna di sun. That's a big boss. Mi sell inna di, what, what? Yuh see mi put up di camera. Yuh see it? Yeah, yuh know, seh put it up, waan hear di slang. One Plummy! No other. Yuh tell mi seh yuh have some new talk fi mi from one day we bother. A wah gwaan? Hey, Plummy, yuh have yuh money? Yeah, yuh see, get two brawta, my don. Yeah, yeah. Yuh know one thing though, yuh ever clean. Yo, come on, be. close. Watch ya now. Yuh see, Life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.